alo aneia yo faiva se pese malie fa no fai a fai lava la ngona ma mule loto au o to la force tupe ai po mai lo a fia wa le luas fulima tausanga o le tato a o faftai
Ngalo kai. O le foi o to ia le laulau, foi mai le ata amperosa se va etasi. Le tasi se lautala. E a mangai le foi o plona lua le pesi.
Mai mana yo le ala. Adie. Sau fai upo ono ia fatu ala I lole. Hi. Whainga sa aloa tu ia ilmi tangano ne sifo. Alea la anga ila ne tawalunga. Mai whapelo na wha tupeine so ni ai mo le tawalunga. Fua I mai le pulenga I le sungai to ina ia vai tautolu ka lepo ma le pulenga 5 salautala. Sungai a tautaltasi whanolua ma le pulenga 5 salautala. O le mafutanga tinai sifo 5 salautala. O le sunga le to ina ia ngā pulu ma le pulenga mai ala taua e tasi le afetala. Le fo ua whapopo mai si ana e kalesia I le afioanga I whangali e tasi le afetala. A whapopo ane la nā tupe. Ia, ai o le ao o tu lava sinu mela e whonga atu mulimuri pea maia. Ia, walau atu ia te utouta mao matanga luenga I e tonu. Ia, meise le sunga le teitei whono le nei matanga luenga ia ngā fōpuru. Ia,
alo mai a e le tātou taualunga lea ia o ia foi le sunga ia tasi ma vai karepa ia ma le fionga i tia kontoina o tātou matangaluenga ia ala u whainga luenga uma au ane ia se vai tonu i ia palo aloa langa la tele le tupe sau tonu mo le tātou taurunga ia taurunga le ne sifo